Adam Price. Mae yna waith mawr i wneud i gyrraedd nodau'r strategaeth iaith, ond os mae yna wagleoedd yn sicr. Yr siantaeth hyrwyddo, wrth gwrs, a hybu, ydy un ohonyn nhw, a dyd y gwir, oedd yn blaid ni yn galw am greu asiantaeth o'r math hynny, ac oedd yn sicr yn gamgymeriad strategol i gael gwared o'r elfen hynny. Ond wrth geisio llanw'r gwaglen yna, y perygl yw, wrth gwrs, bod ni wedyn ni yn gwanhau, yn enbyd, rhan o'r gyfrindrefn wedyn ni, sydd yn wneud ar reoleiddio, sydd yn dechrau delifro, y dyd y gwir. Ni'n edrych ar ffigurau ar gyfer y cynnydd sydd wedi bod yn barod yn yr adroddiad blynyddol Comisiynydd y Gymraeg yn i'w syfrdanol, y dyd y gwir, o ystyried mae yn i'w dyw'r gyfundrefn newydd o dan y mesur ddim ond wedi bod yn gweithredu ers ychydig dros flwyddyn yn llawn, yn i'w cyfarchiad Cymraeg neu ddwyieithog i 90% o alwadau ffôn, cynnydd o 31% ers y flwyddyn flaenorol. 54 o dderbynfeydd yn arddangos yn glir fod croeso i ddefnyddio'r Gymraeg, cynnydd o 28% dros y flwyddyn blaenorol, a 25% o ysbysebion swyddi yn dweud bod y Gymraeg yn hanfodol, cynnydd o 9% ers y flwyddyn cyn hynny. I ni mewn peryg o chwalu'r gyfundrefn reoleiddio, wrth bod hi nawr yn dechrau delifro. Wel, nid fi sy'n gweud hynny, Alun. O'ch chi'n gweud bod chi eisiau consensus. Cael ei chwalu mo'r consensus iaith. Mae dyfodol yr iaith yn gwrthwynebu, mae Cymdeithas yr Iaith yn gwrthwynebu. Mae hyd yn oed Iwan Llwyn cyn benneth Uned Iaith Llywodraeth Cymru yn collfarnu rai o'r awgrymiadau craidd yna sydd gyda chi. Mae creu un corff ar gyfer hybu a reoleiddio yn gamgymeriad o'r maen nhw yn nodau ac yn weithgareddau gwahanol iawn sydd yn galw am ymagwedd ac llywodraethiant y sgiliau gwahanol iawn. Mae'r cwestiwn yma yn ganolog o roi yr holl roi'r rym i'r Llywodraeth i osod y safonau. Mae hynny yn gamgymeriad dybryd. Mae Iwan Llwyn ei hunan yn gweud, rwy'n ofni bod ni ar fin colli gwasanaeth pencampwr iaith annibynnol. A mae'r Llywodraeth fydd yn reoli popeth. Ac yn hyd-destun hawliau, wrth gwrs, mae hynny yn bryder mawr, ynddo fe? Achos beth sy'n digwydd os ydy gwleidyddiaeth yn newid. Oedd yr gweinidog yn sôn, wel, bod y sefyllfa'r Comisiynydd yn rhoi'r grym i gyd yn dwylo un person. Wel, yn ffeithiol, mae yna ddirprwy Comisiynydd ac yn y man, mae yna system llywodraethiant, a mae yna staff ac yn y blaen. Ond wrth gwrs, beth ydych chi'n awgrymu wrth roi'r hawl i'r Llywodraeth gosod y safonau yn y pen draw ydy roi, wel, ar un o bryd, Alun, ar un o bryd mae'r safonau yn dod nôl i'r cynlliad yma, felly mae ni'n briodol, wrth gwrs, mewn system democrataidd. Beth ni'n sôn amdano fe, wrth gwrs, ydy roi gormod o reolaeth uniongyrchol i'r Llywodraeth. A Llywodraeth, wrth gwrs, wedyn ni yn wynebu gwrthdaro buddiannau. Maen nhw'n ariannu'r cyrff sydd yn cael i reoleiddio. Gweinidogion yn dod atyn nhw wedyn ni i weid, wel, oedden ni'n gallu gwanychu'r safonau yn y cyd-destun hynny. Mae'r system o annibyniaeth trwy system Comisiynydd neu corff colectif yn golygu bod na hyder gan siaradwyr Cymraeg bod yr hawliau yn mynd i gael ei weithredu. Oedd Sian Gwenllian wedi dweud, mae hwn yn hollol ganolog. Yr hawl gyda'r unigolyn i gwyno yn uniongyrchol i gomisiynydd, i swyddfa comisiynydd sydd wedi ni mynd i ymchwilio. Yn lle hynny, cwyno i'r cyrff sydd yn tramgwyddo. Wel, oedd hwnna wedi gweithio yn arbennig o dda yn flynyddoedd i siaradwyr Cymraeg. Oedd na pam oedd rhaid creu mesur y Gymraeg mwyn rhoi sicrwydd i siaradwyr Cymraeg bod ni yn mynd i gael hawliau cyfartal yng Nghymru. Alun, o ti a fi yn rhan o'r ymgyrch yna dros hawliau i siaradwyr Cymraeg ac i ni nawr yn cefnu arno fe. Mae yn cael ei tynnu nôl
colli momentum, glastoreiddio. Dyna beth mae papur gwyn chi yn cynrychioli. Mae eisiau dechrau o'r dechrau. Fi'n cytuno gyda Jeremy Miles. Pam ddim cael hawliau sylfaenol mewn deddfwriaeth? Dyna beth sydd wedi dilifro i bobl eraill mewn cyd-destynau eraill o anfantais. Pam dyw Llywodraeth Cymru yn dangos y math na o uchelgais y radicaliaeth yn lle'r papur gwyn tila yma sydd yn mynd yn ei cam yn ôl? Galwaf ar weinidog y Gymraeg i ymateb i'r ddadl.